Коронавирусы ныхмӕ цы дохтыртӕ тох кодтой, уыдоны номыл Дзӕуджыхъӕуы фӕзындзӕн цыртдзӕвӕн. Цавӕр хъуамӕ уа, уый тыххӕй сарӕзтой конкурс республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Ныр хатдзӕгтӕ скодтой. Архайдтой дзы скульптортӕ, архитектортӕ, дизайнертӕ ӕмӕ профилон ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Ахсджиаг уыд канд скульптурӕйы хуыз ӕрхъуыды кӕнын нӕ, фӕлӕ ма йӕ алфамблай цы ис, уый хынцгӕйӕ бакусын проектыл. Ӕдӕппӕтӕй конкурсы бацархайдтой 17 адӕймаджы. Монумент сараздзысты Барбашова ӕмӕ Леваневский номыл уынгты тигъыл. Ныридӕгӕн дзы скодтой фидӕны цыртдзӕвӕнӕн дурвӕрд. Жюрийы уӕнгтӕ равзӕрстой дохтыры сурӕт ӕппӕты хуыздӕр чи раргом кодта, уый куыст. Где-то разрабатывали месяц над эскизами. Ну, там на переднем плане врачи, как бы, которые, рискуя своими жизнями, помогали всем. И вот я это, ну, изобразил. Когда узнаю, я сразу приступаю, ну, начинаю лепить. Как бы. Это такие, может быть, для комитета первые шаги. Вот. Ну и хотелось бы развивать некий лимит доверия руководства республики, правительства и творческих союзов. Вот. Я думаю, в последующем количество и качество работ будет наращиваться.